Shvngbe svng pà mvrà dèni tashìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 5 ciq kèní 11 ciq høq rølv́m íe. Noqngø̀m tø̀ng nø vcat lung we. Wekvt koqcv́nrì tiqmaq nø noqngø̀m tø̀ng nø dang kadvngshì vnvp nø vpǿ we lòngrì nvng shvrúng gømpaqrìí kadøwa dvcøpshaq í ráì dang vrūngke. Yesuí namaqí èyv̀ngnøng we yayv́ng tiqchv̀ng mvdv̀m tiqchv̀ng vrv̄ngshaq lòng yarì nø màrv́lshaq tiqchv̀ng gø mvngvm ráò we angni tuq ràe a lòe. Wekvt angmaqí ang svng rø tnò nø shvra pèá yadv́ng pv̀n nø kadvgvp í lung ma, yadv́ng pv̀n vhømlv́m rvtø̀ shálv́m mvshv́l pvrá nø kapà í daqe ma wa rø tnòe. Yesuí vsvng í namaq svng màshvmànlv́m rvt nayáshìnøng kadø íe wani vsvng mvme nø ngà bø̀ng ríò nø Kristu nø ngà ǿngàe wa ràe. Vrá rvtø̀ tuq ráì gø wa ràe. Werì mèpvng mèzv̀nnøngni cèr vshvt we nvng vjángshì we shv̀ngkà angpv̀npv̀n ètá lóngnønge. Mèsvrenøngni pwálv́m wani yadv́ng pv̀n nø vzv̀ng kaq vhǿm ràrì íe. Iwe lv̀ngdv̀m rvtø̀ nø shìni mvhøqò a lòe. Vrá angí vsvng tiqdvcì nø tiqdvcì vtùke lunge. Tiqmúngdàn nvng tiqmúngdàn gø vshvt lunge. Rvgaq nø gvzà vnanshì lunge. Tiqyv́ng nø tiqyv́ng dvkøq wvngrø̀m vtit nø shíwù zø̀nlì gø bung lunge. Vháng muqlàng ram gø svrelv́m nvng shálv́m mvshv́l pvrá mè angpv̀npv̀n dvtánshì daqe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq.